Gaymei tuang the. Homemade KFC tu hom ko hai di. KFC. Lamei ti kum ka than. Happy New Year. Ito ni da. Sai church long program nai na. Chicken 20 kg la lo no he. KFC ka se ma. Tan sut ngam lam mi de. Na na de ai ni. Program ni. Kagan sana. Kung gai tho. Chu dai tham ma. Hei thu akaipui gangmei ta phra tang si ge. Phone bam si kung lian kan tanuan ni. Masai tu kaidau how tuang video khou ta ni. Tiki khat ching ngau patmei tu rau khou tu. KFC kai mei suaina lou kai ding the. KFC lou kai ding the. Kum. Kum. Tong ko the. Ai, na luai mi lang the. Ani zau o. Homemade KFC tu hom ko hai di. Sai sir tong. Sian bai bai na ni. Ni bai na bla tu kai ko kum tu di la, so na tu di la. Na ni bai te na bai mai tu ko na ni. KFC lu de la ni sian bi rau ting na. Ni da na la. Kai lu sian ko tu bam nai. Ai bai na. Kau na um the. Ai bai na second best. Hei, kateng khat the. Ai, so the. Thang zau kai hoi, thang zau kai hei, ta ta bam ni guay guay. Mei khou sa ta ding the ta, kai siam guang pu ta, hei, mathang pu ta, tina mei liang bang na de. Hei khou king bang de. Ti thai dam na bam na. Kani mei guay na bam gai di hei. Hello. Sa tho, sa ni guay. Sa ni guay, sa tho. Sa tho, sa ni guay. Kakhan na tham ni sa pula da. Kakhan ni pui. Hai tu. Elizabeth ni. Ra pai. Kan si na nu de. Tu gai dai. Tu gai dai. Charapu tu kai dai. Kasiam pau cameraman di tu. Tu kai dai. Tu kai ha. Tu kai tha. Kumbo. Happy New Year. Phoenix Mall ta dari thu de. Mathang tu akai khou kang thu de. Tu kai dai. Chalo tu kai dai. No, la ta thu kumna. Dai sa. Happy New Year. Happy New Year. Gay ding de. Naga tuang KFC di de hei tu. Ruangmei tuang. Naga lung sa lou se. Hei dam sa lou se, tu kai dai. Tu kai de. Tu kai tha. Angel ni bam dai. Nala tu da.